Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. West Karbi Anglong Hamrian Socheng constituency ke parlo lang somi pipen lang tengkedam atowarapan long eke sompon. West Karbi Anglong Hamrian Socheng constituency ke parlo lang somi pipen lang tengkedam kebang kisung kaya por sitami rat atum kisung cecak nanglo. Lason sinon kithurmi ove kimi Socheng constituency pen kithurdun het sing rong phar rat akisung pen pajok bek nang jibu kamatha ating pensi mati jongni phai thongke parni ada por phai throk sira achitim apor lang somi pi along kidu tiso arong along kedam kebang atowar mesen pen nang silam pipopu alam chak ateng pen long e sompite kangsi contractor borkiri tiso aphan non prabjen pen bangso arong kedam kebang atowar kasilam ponji aphan pachini pon Bang sopi puthot lang somi pi pen lang tengke dam atowar pi Socheng constituency MAC het sing rong pharla pen lakhaing koi wothat lang so MLA rup sing teron atum pen si bang so atowar prabjin pen kapatang ponji aphansi long e sompon lu BJP Nilip Mondol Cup 2022 Angdung Kiti ke pajut pon Lakhaing Korapon Nilip MSC constituency ke parlo Mera Bheti High School Pathua Klamalong BJP Nilip Mondol Cup 2022 Angdung Kiti ke pajut pon Kedam tang matijong ni phaing kora ner kep arni pen BJP Nilip Mondol Cup 2022 pangcheng ponsi matijong ni phai thong kep arni an BJP Nilip Cup Angdung Kiti ke pajut pon Nilip along kado kawi PS ingkora sir kep BJP local committee atumsi pethu chedan ponlu Final ke pathu ponatum lake lakha hini akhoipura PS BJP local committee lapen chokihola left wing BJP local committee atumsi chepho ponlu lakha hini akhoipura PS local committee atum chokihola left wing atum aphan gol ke thompensi parem pondetlu lapen chokihola left wing local committee atum gol hini kipi ponchot pen ajok rem pondetlu best player Mr Mindar Krosi chepalong ponlu Lapen best goalkeeper Mr. Longson Phangchosi chepalong ponlu. First prize atum aphan suri kep lake lakha hini akhoipura PS atumsi long ponlu. Lapen second prize lake chokihola left wing atumsi long ponlu. Bangswa mai long nilip MSC Povitro rongpi Karbi Anglong Autonomous Council aman pen chetongdun. Lapen nilip BJP Mondol Committee Meipu Bapuram Terot Secretary Relipson Teron lapen nilip BJP Mondol Committee Claim rapen atum doan Rongara doan Sorkari Gaubura Rongasar atum doan sitami Cherap chetu don si mesen pen labang swamai pachun ponlu Choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News 2022 nilip BJP Mondol Cup one day football match labang so football match ini Angdung Kiti ni mesen bang pachunlong tapen 29 polling station pen kado we 17 polling station an tum pini labang so match labang so tournament along nang join dun lo tapen alang tum kepathu pen pini Tokiola Living lapen akhoi puta PS latum bangini polling station angbong si Angdung Kiti pathu pon lo final pathu pon lo lapen pini final match lake akhoi puta PS atum Tokiola Living PS fan goal thom 3-2 pen alang tum chipa hai pon lo lasi isi mesen elitum thekdun long lo itum nilip mondol committee pen ke patil pipon sport lover tum phan alang tum aning nang pirung pon itum ke mesen tum thekdun long lo lasi lason thak si aning kanwang setame mondol cup dupon bompo lasi morning setame dopo lapen peneng lake first prize 10,000 an situm thikpon lo pen morning abang ke first prize abang ke paong chet po lapen second prize setame paong chet ji lapen nilichuning po 29 polling station elitum nilibangkang dolo lasi nilibangkang 29 polling station atum sitame moneng bangke nang join nang po lapen pathudon ji phansi nilihin pen chuning lo lapen isilam ma kala helo elitum skill elitum PS along kithe katum do pick elitum rong road football ke pathu tum do pick lasi elitum kaprek a district pen elitum higher one bedatra elitum mithang kithek ala theke elitum along kaprek jong si pathudun long plotang te elitum pathudun long le di setame pini mondol committee pen isi patir pipon lake mesenalam atheke higher one bet pin pen elitum football phananing ke hanga korte tum do pik las alang tum phan ke pathuji phan isi ke mesen platform la pen isi asai nang pi pot dili
Mondol committee tu mana nila kiro pilo lapen PS keja tum setamelang tum na mesen be methang PS angkang kido risomar tum phan football ke theka tum phan ke pathuji phana tum bori pon sipini mesen be tum labangso tournament tum pajut pon long lo ponele PS keja tum ana phan setamene nili ninga klong pena kiro pilo Samelang sumini stadium along Korkanthi BJP Mondol Committee pencepater piponsi get together ramai kangnipon. Mati jongni phai thongkep arni lakha kripli Korkanthi angkang along kedo Samelang sumini stadium along BJP a party atum pen get together mate BJP racharia song atum party hijan chethanchi mungamai kepadupon. Bangso amai kechari pon laki Mondol meipu doloi ingtia hin pensi mai chari ponlo. Lapen aluhi pachini pon laki Korkanthi BJP Mondol Kongchon bang Chandro Singh ingti pensi aluhi pachini ponlo aluhi aman pen kache tongdun laki Karbi Anglong Mouse Council Chairman Raju Tiso Sorat Teron Probhari in charge Korkanthi Lapen BJP Morcha Ner Kep Meipu Chonbang pen Chenglok BJP Klembang Phubang Phiatum che tongdun pen Mayalong RDP don Lapen che thanchi mun Mayalong abanaki mi BJP pu chipu nang nilo BJP lo claim rapet dam rapet nang pusi che thanpon Lapen Karbi Anglong Mouse Council Chairman Raju Tiso ahin pen Congress APHLC ASDC a party pen BJP rachari asong along nangka chingbe dun atumaphan kachoro sitami pipajar pon Samilang sopen longba moningti Karbi Anglong News Korkanthi Mandolin basically get together is a program kepadukon. Labangke kaprek kathangna kali honorable Chief Minister Akai Dr. Hemant Biswa Sarma honorable C and Dr. Tilram Mohan la bahenia leadership kiklem ke nam labangsu kemi ke theklong Karbi Anglong ada khan kemata pon kiklem ke nam nahi kemi ke theklong se ni che the kedo dampen na party pu kape party ke Congress ASC efficiency party pen join penangan lagi meeting penangan join pet pen penangan dulu cuma kalau si get together ini kan dulu perang perang penang yang mau bom panon komiti lo dulu yes kat polling season lo komiti bilang kasi lah kalau kat member responsibility lo kan itu nanti si kecil lo ajar lo masuk si program ini si ni ngarong lo orang Tuhan dicuru lo dari pen terus kami alam tumbang di dalam sektor de iklim dalam teknologi lo de desen atau penang an development infrastructure maka kapal japon lo ni ngarong lo curu non anju se so jitu pemerintah parti Korkanthi lo ta tentang pun tupu pula so si ini production ini pun nasional kan itu election 24 loksabha election ada ini ada potensi kan angin potensi parti parti high poll yang Kedamtang mati jonga cikloni phaingkor nerkep ardi Karbi Anglong pen Meghalaya border along BOP mati raikom sai hikibi ponjipura langkeroi arong along adim kelangdam Lason si Karbi Anglong lapen Meghalaya border ahoy along BOP mati raikom sai hikibi ponjipura langkeroi arong along lanak sangtepu adim along si bipon pupusi pachinipon bangso along kachit ongdun amreng constituency MEC Rina Terang pi lapen boithalangso MLA Rupsing Teron Penchenglok rong arluke thekidingatum chetongdun Laben halapu lapanap arong asar deimon mi lengdo kaningje pon atengke labangso adimke lapanap erja lapen West Jaintia Hills District lang pusi pachini pon laben labangso atowar kachileng laki lapanap lapen khanduli arat kedam kebang joy kenangji pura kedam tang suri hinira inkoraisi aningkan PMA YGS asai klempon lopusi pachini pon Dhoni Hanse lapen Babu Singh Hanse atum sarpi sarphu lapen hemi jangri atum atangka chupilap.
BJP a sorkar nangchari det pen ki do kelak himi jangria tuma phan kanghon thepar piksi jasebet sorkar pen ki pipon PMAYG a hemso sarpi sar phula pen himi jangria tum aphan kapanong pi atangka nangke jang apas buk anki rong alidar mate panbari hanse arong amikar babu singh hanse lapen dhoni hanse atum chopi det lapen apas buk ta cherai pi det pusi ke phovek atum pen ningduk chepaklang pot Panbari hanse arong laki lakhaing gora trok Dwarbagori constituency ke parlupon bangso arong ki diring polling station angkang sidolo. La bangso arong kaching thur ahinta paphidun piklang. La son si kijun alang pen chenglo towar reson card la pen hemso hemi jangre atangka sarhu sarhang atumta kelongli aphaidu piklang. La sila haya kisung alongki jasemet rong ajo alidar atumta adaidu. Babu Singh hanse lapen dhoni hanse atum korteti si panbari hanse arongke jui ideta sonsi thekpon longlu athi rongasor nangke thandun atengke hemsota dhoni hanse atum si keklem saidelo sonsi heme jangre apas buk anke Babu Singh hanse si cherai pidet lapen jehang damta longli pusi nangche thandun Lasila puson rachari alidar atum jongsi dobomlang pulotang de panbari hanse arongke kangting kuk kachemanji derdilu lasila hai kachene kaholo along jasemet VDC chairman lape local MSC mate education EM Richard biatum tame kelang pangchim dunra kisung ke phovek atum aphan rabduna sonti meparji pusi hawar arad atum pen choning report Kaziranga pen resigning ti Karbi Anglong news Behem nang limen thagi ma ni ke kontimung pipo kalang di dak arong men ke kosan ni ha Kajirong hase arong po ilo dak panbari kopu ha panbari kan hase arong po panbari han serong ke di la nang li hem na ki ma ko hala ki ma ahem phu la san du ma ti di tikidar to pu he hala somni la men ko son ni la so he ki ba ke babu singh han se ke di hase dan ni ahem ki ko son tang pa mi lo ma tang pa mai ma ne la anja jo la thing no ne kalang ma long ta thang ba ri lu ni tin tha hai long ni chi ko kalang di ting hai he gen te ting hai ke da na ti in ha man thal le la ko lang song lu lang ta da na ti tang te pilang di la nu hai hu ta wit ve ma bi ri e wit ha la te ho ko he ti thai da kalang di na chua ko la lo ta ni ni tin nai long le han ta chi ko ningkan an do pon kan ni de ko bo kan hini lo de kan hini ke do di tante la so hem ala job card a paisa ta dudu ma thi di so polong do malong de du ne ko so ni ne la ta hem so ra me na por na ke na hai i hen ta passbook ande pon de ti yan ma pon ni da ti pon de pon se office yang thon thon kalang di o pen ke ni tu mi na chanan de te na thon ante la passbook an nam la pu saka sini nang ping man na tum big bon ti ke sab so ke ti ke di ante nang li bang ko son lon te pension hai hu paisa long do ma loi e ja ta loi e ni ke noi lang ke di